Gue belum dapet duit yang ngamen. Nyanyi, nyanyi, ngamen. Dengerin. Kelakuan si kucing garong, si kucingnya jadi garong, si garong jadi kucing, kucing garong. Oke, duitnya. Bisa lagu begadang loh. Ya, begadang. Kucing garong. Lu teriak-teriak kayak ngelepas burung aja. Gimana sih lu? Dengerin ya. Gue lagi kesusahan, ngerti nggak? Gue mah kerja, tapi susah setengah mati. Bos gue si Malih namanya. Pelitnya setengah mampus. Bayar tuh orang minta THR aja, tar lagi, tar lagi. Kayak juga gue bingung orang kayak begitu. Orang mah kelihatan. Orang mah kelihatan. Biarpun bos, biarpun kayak gimana juga udah pelit mah. Orangnya udah jelek. Iya, muka nggak sama sama orang. Terus kalau mukanya nggak sama, ngapa dia? Ya orangnya jelek gitu, bilang apa? Siapa? Bos gue. Namanya? Si Malih. Gue gedek banget. Orangnya di mana sekarang? Dengerin ya, dengerin. Ya, gue kalau kaya tuh si Malih, gue buang ke kali gue. Bener. Begitu banget. Kejem bener si Malih ya jadi bos ya. Kejem. Lu udah lama kerja sini? Ya udah berapa tahun, udah berapa gue lu? Tadinya kan gini semuanya tuh. Aduh. Lu nggak bilang-bilang. Udah miskin lagu banyak. Hah? Udah tua mati pikirin. Jangan pakai ngomong-ngomongin orang. Gue biar jelek kaya. Bapak lu gue beli, tahu? Saya mah Malih bukan Malih ini, ada lagi di sono. Malih mana lagi? Bos, jangan marah dulu. Malih saya mah tetangga saya panjang banget giniannya. Ini sih enggak seberapa ini. Berarti gua adanya Maliono dong. Gak tahu saya mah. Jangan macem-macem dah. Lu tuh orang susah, orang miskin. Iya sih, Bos. Iya sih. Nggak pantas ngomong-ngomongin gua. Lu di mana sih, John? Ya, orang di sini. Ya kan? Ya gimana namanya orang kerja, bos kan ada permintaan saya. Minta apa? Ya paling enggak juga kan THR udah kedengeran-kedengeran. Tuh, gitu. Rata-rata orang kalau miskin harapannya THR aja. Kalau nggak ada THR nggak pulang kampung lo, ya kan? Iya. Emang begitu. Makanya belajar kaya, John. Celana lo udah sepotong tuh, ya kan? Saya belajar kaya udah puluhan tahun, kagak kaya-kaya. Mukanya nggak bisa kaya, muka itu. Buset, gitu ya? Dari muka juga ya? Biar lonjong nggak kaya gue mah. Iya. Ah, gimana sih? Lu minta THR? Iya. Nggak apa-apa gue tulungin, tapi lu harus tulungin gue. Ya kan saya kerja sama bos. Iya, lu kan soal duit, tapi kan gue soal lain. Apaan tuh? Lu tahu kan orang tua dari kampung? Kampung? Iya tahu. Udik. Ya udik banget orang bos nggak kampungnya gitu banget. Huh, jauh banget, pinggir kali masih nyebrang lagi. Oh tawan lu sih John? Kan pernah nganterin ke sana. Nih. Ah. Gua kemarin dapat SMS dari orang tua gua. SMS apa ya? Deh. Orang juga bukan SMS. Itu yang ditelepon. SMS. Ah, itu. Kata mbak-mbak gua mau dikawinin sama orang kampung. Ya bagus orang tua udah mikir ya, tapi nggak mungkin dong. Hah? Kalau perempuan cakep, kalau jelek? Orang tua udah bagus banget tuh mikirin anaknya. Anak udah kaya. Wah, anak gue nih gue jodohin gini udah bagus. Kalau zaman dulu boleh, tapi zaman sekarang nggak mungkin. Cinta tuh adalah pribadi. Oh iya. Nggak bisa. Bos, pergaulan bos juga luas Nah, ya. Cewek sana kiri kanan udah. Pokoknya kalau gue hitung ribuan cewek yang demen gue. Cewek? Iya. Ribuan. Nah. Yang kenal sama bos. Lah. Cewek gila semua tuh cewek. Lu tolongin gua. Gimana, gimana? Pokoknya sebulan gaji lu kan 400. Gua Ya. kasih 1 juta. Asal lo mau ikutin kemauan gua. Set deh. Bener ini. 1 juta. Lah, Mau, gimana, gimana? Caranya gimana? Caranya. Kalau nanti itu perempuan datang kartu emak gua kemarin datang kemari, Hah? Nama gua jadi nama lu. Oh, ini jadi Mali. Nah, Mali ini gua jadi Jojon. Jadi pembantu. Iya. Wah. Nggak apa-apa. Ini kan gua yang suruh kok. Ah, ntar marah lagi. Enggak mungkin. Ya, soalnya kan masalahnya gini. Nah, enggak. Siapa nih? Waduh, ini ngapain lagi? John, Hei, Tanya-tanya. Buset. Lu mau ngapain kemari? Lu kagak pulang-pulang kampung lo. Lah, gua belum waktunya gua pulang kampung. Gua muter-muter, John, gua ngelamar kerjaan belum juga dapet. Gua nyari-nyari supir, kan lu tau sendiri kebiasaan gua. Nah, ini bos gue, ini bos gue. Oh, ini? Ini kawan gua nih, lu tau Buset, nggak? dia orang. Hah? John, ini siapa, John? Gua baru mau nyari lu udah duluan menjadi supir Ya, lo. ilah ini. Bilangin dong, John. Ini orang siapa? Oh. Lu mah bener-bener Tenang aja, John. Tenang aja, tenang aja. Ini lo. Ya. John bilang. Lot, Eh, Lot. lu tau nggak? Ini kawan gua nih. John ini gimana? Lot, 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 udah Lot, Lot. Model apa lu? Oh, John. Eh, Lot. Nyari kerjaan dandanan kayak Buset. begitu. Lot, dia bos gue. Tenang, John. Tenang melulu. Ah, ini bos gue. Lu bego lama amat sih. Udah. John. Siapa dia? Temen saya dari kampung mau cari kerjaan. Orang nggak normal. Ya normal sih belum memang. Saya apa diceweng begitu? Bos masih bagus digituin. John, gua lagi mau nyari kerjaan nih gua nih. Iya. Mau jadi supir. Hah? Soal mobil gue ngotot sendiri kan mobil bos gua rusak. Oh gitu ya. Giginya nggak bisa ke belakang. Maksudnya mobil giginya nggak bisa Giginya ke ke depan belakang. doang. Ya kalau kata gigi ke sono jangan kemari dong. Iya, bener. Udah kalau emang dia mau jadi supir, nggak apa-apa dah. Ini kuncinya kasih dia. Dia bener bisa bawa mobil nggak? Coba tanya. Tuh, Tanya. rezeki mah nggak kemana-mana. Lu Oh. udah masuk itu. Saudara bisa bawa mobil? Saya sendiri sih. Maksudnya bisa mobil apa enggak? Dari kampung. Ini orang bagaimana sih, John? Gua kasih tahu. Dia tuh nanya, lu bisa bawa mobil kagak gitu. Jadi ini dia mau pulang kampung ini, supir yang ini? Bukan, dia bos gue. Gua tabok lo. Gue yang bawa, tenang John. Iya ini bos gue, bos gue. Lu masuk kerja di sini. Jangan pakai belagu lo. Ya Allah, Ini orang gila kali ini, Lot. Loh. Ini bos gue. Udah, Ya. sekarang kalau emang dia bisa mobil, kita pusing, tinggal aja. Dia coba. Iya. Iya. Dong. Gue belum dapet duit udah ngamen. Nyanyi, ngamen. Dengerin. Kelakuan si kucing garong, si kucingnya jadi garong, si garong jadi kucing, kucing garong. Oke, duitnya. Bisa lagu begadang loh. Wah, begadang. Kucing garong. Burung apa tuh? Ya, perhatian Sule. Ya, Om. Sule. Ya, Om. Kamu nggak pantas main gitar. Pantasnya. Main hujan-hujanan. Bayang denger aja ketawa-ketawa. Oke, Sule. Ya, nanti Om. kamu bawa kuis. Hah? Pak Haji Bolot. Ya. Nanti kalau Dipanggil. betul, Pak Haji Bolot. Dipanggil. Ya, Pak Haji yang Bolot. gua. Dipanggil. Gua. Pak Haji Iya. Bolot ya. Mau apa gua? Ya nanti kalau seandainya ada betul, pemirsa jawab betul, Pak Haji Bolot akan marah-marah ya. Kuis. Iya, barusan ngomong. Bilang dong. Gimana ya udah. Pak Haji Bolot dengar ya. Dengar? Tadi? Ayo apa? aja. Tadi ngomong apa? Dia kata kalau umpamanya betul gue nyanyi. Ya, nyanyi. Marah-marah. Kalau betul Pak Haji Bolot marah-marah. Gua nggak bisa nyanyi, gua marah-marah aja dah. Yang tadi, Pan. Ya.